Siapa di sini sangat-sangat tertarik dengan budget? Apa budget? Adakah? Ada tertarik dengan mendengar budget negara kita? Ada? Tak tahu apa budget, tak apa. Tapi yang penting gaji apa tuh? Gaji asas akan dinaikkan. 1.700. Maksudnya kopi akan dinaikkan. Ekonomi akan dinaikkan juga. Amin. Semua akan dinaik, tapi tak apa. Kita gaji pun naik. Amin. Pejabat awam akan terima bonus 500 ya. Swasta belum lagi announce ya, tak apa. Tuhan akan memberkati. Amin. Kita harus percaya pada Tuhan. Walaupun kita dalam keadaan bagaimanapun keadaan kita, percaya pada Tuhan itu membawa harapan kepada kita. Amin. Dan Tuhan ingin kita mempunyai harapan. Kerana kehidupan kita di dunia ini mesti ada harapan yang lebih daripada apa yang ada di dunia. Kadang-kadang kita terlupa. Tuhan telah memberi jaminan hari ini kehidupan kita akan bersama dengan Dia. Walaupun di dunia ini kita mengalami cabaran-cabaran, tapi pasti kita ada kehidupan yang kekal. Amin. Inilah kebaikan Tuhan yang datang ke dunia ini supaya kita tahu, kita mengenal bahwa Dia sangat mengasihi umat-umat Dia di dunia ini. Hari ini kita boleh merayakan bersama-sama di gereja. Bukan hanya merayai kehidupan yang telah Tuhan berikan, tapi merayai kehidupan di dunia ini sekarang juga. Amin. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan kamu, kita mempunyai harapan. Amin. Sekali lagi, kita mempunyai harapan. Amin. Ini macam kobahan politik nih, harapan, tapi bukan politik. Saya rasa Tuhan sangat baik untuk pada negara kita. Ya, saya pun ada ikut Lam Berembe, ya, Berembe di Semenanjung. Aku dengar Abang Jo yang sangat-sangat excited dengan apa yang berlaku, apa yang dia akan jadikan di negara Sarawak. Sangat-sangat bersemangatlah. Saya rasa dengar pun, wah bagus juga, ada sesuatu yang berguna. Akan mengubahkan iklim negara, bukan iklim ekonomi negara kita. Amin. Anak-anak muda jangan lupa untuk belajar bersungguh-sungguh. Karena sangat banyak peluang akan diberikan kepada kamu. Inilah harapan ini, kebaikan Tuhan untuk negara kita, untuk negeri Sarawak, dan untuk kehidupan kita semua. Syukur karena pada hari ini kita tidak berada dalam keadaan peperangan. Kalau kita di negara-negara lain mungkin kita tertekan. Amin. Haruslah kita lihat apa yang telah Tuhan berikan dalam kehidupan kita. Kadang-kadang kita risau, kita worry kerana kita tidak melihat apa yang telah Tuhan berikan kepada kehidupan kita. Negara kita sangat aman. Amin. Sangat baik. Kerajaan kita pun stabil hari ini. Dan mempunyai hala tuju kepada negara kita. Ini yang paling baik. Amin. So hari ini saya ingin kita selalu ingat. Kita adalah orang yang mempunyai harapan di dalam Tuhan. Kerana kehidupan kita sangat-sangat penting bagi Tuhan. Katakan kepada orang di sebelah kita. Kehidupan kamu sangat penting di mata Tuhan. Kamu adalah orang yang diutus oleh Tuhan di dunia ini. Supaya orang yang belum kenal Tuhan melihat kehidupan kamu. Mereka tahu ini orang yang ada Tuhan. Dan mereka ingin menjadi orang yang mengenal Tuhan juga. Amin. Oleh itu pada hari ini kami sangat bersyukur kerana kita dapat melihat satu bab yang sangat-sangat khas ya, tentang seorang yang bernama Matius, tetapi kita bukan lihat kehidupan Matius, tapi apa yang dia lakukan. Dan Matius telah menulis
Injil buku Matius yang telah ditulis supaya orang Yahudi. Ya, dia ditujukan kepada orang Yahudi. Karena dia sendiri orang Yahudi. Ya, atau orang Ibrani ya. Dalam bahasa Ibrani untuk supaya mereka mengenal Tuhan. Karena pada masa itu orang Yahudi belum lagi mengenal Tuhan. Dan Matius menulis buku ini untuk mereka. Dan hari ini kita juga boleh baca, karena ini merupakan Injil. Kehidupan tentang Yesus dan bagaimana, kenapa dia berada di dunia ini dan kenapa dia harus dimatikan. Dan hari ini kita akan baca daripada buku Matius ya, bab 9 ayat 9 sampai 13. Oke, mari kita bersama-sama. Boleh kita berdiri ya, berdiri dan kita akan membaca bersama-sama. 1, 2, 3. Setelah Yesus pergi dari situ, ia melihat seorang yang bernama Matius duduk di rumah cukai. Lalu ia berkata kepadanya, ikutlah aku. Maka berdirilah Matius lalu mengikut dia. Kemudian ketika Yesus makan di rumah Matius, datanglah banyak pemungut cukai dan orang berdosa dan makan bersama-sama dengan dia dan murid-muridnya. Pada waktu itu Farisi melihat hal itu. Berkatalah mereka kepada murid-murid Yesus, mengapa gurumu makan bersama-sama dengan pemungut cukai dan orang berdosa? Yesus mendengarnya dan berkata, bukan orang sehat yang memerlukan tabib, tetapi orang sakit. Jadi pergilah dari pelajarilah arti firman ini. Yang kuhendaki ialah belas kasihan dan bukan persembahan. Kerana aku datang bukan untuk memanggil orang benar, melainkan orang berdosa. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan masa ini supaya Engkau, Tuhan, dengan Roh Kudus memimpin kami di kebaktian ini. Bukalah hati kami untuk menerima firman-Mu, bukalah minda kami untuk memahaminya, dan bukalah kehidupan kami supaya kami akan lakukan apa yang diberitakan dalam firman-Mu. Dalam nama Yesus kami katakan amin. Silakan duduk, amin. Matius, seorang pemungut cukai, dipanggil oleh Yesus. Herankah dalam firman itu ditekankan oleh Matius sendiri, pemungut cukai dan orang berdosa. Apa kaitan pemungut cukai dan orang berdosa? Ya, sebenarnya Matius ingin mengatakan mereka orang yang mungkin pelacur, orang yang mungkin dalam kegiatan yang tak bagus ini, dalam profesional yang tak bagus tu. Dan juga pemungut cukai adalah satu golongan yang ditindas atau mungkin di kalangan orang Yahudi tidak sangat diminati. Ya. Karena pada masa itu pemungut cukai merupakan orang seperti gangster. Siapa ni pernah terlibat dalam gangster? Along. Ini Along ya. Along ya, pemungut cukai. Memang Along besar. Kalau kita kenal lah. Maksud Along. Tapi di sini kalau orang Yahudi baca pemungut cukai, mereka tahu itu Along. Karena mereka memungut duit jagaan ya daripada kamu supaya mereka dapat keuntungan daripada duit jagaan. Inilah yang berlaku. Tapi Yesus memanggil Matius pada saat itu. Kenapa Matius bertindak? Kerana dia tahu kebenaran. Dia mempunyai kerinduan. Seperti kita semua mempunyai kerinduan terhadap Tuhan. Seperti orang di dunia ini mempunyai kerinduan terhadap Tuhan. Dan pada hari ini juga kita akan melihat apa yang berlaku dan kenapa apa yang firman Tuhan ingin nyatakan. Oke, slide seterusnya. Point 1. Yesus memanggil semua. Ya, ayat 9 menyatakan, lalu ia berkata kepadanya, ikutlah aku. Amin. Yesus memanggil semua orang, termasuk kamu dan saya. Termasuk
kita hari ini. Dan saya ingin mengatakan, apabila kita berada di gereja, sebenarnya Tuhan yang memanggil kamu. Mungkin kita datang kerana ibu yang membawa kita, kerana kawan yang membawa kita, menjemput kita, kita datanglah. Tapi sebenarnya Tuhan yang memanggil kamu untuk ketemu bersama Dia. Untuk bersama dengan Dia melihat kebaikan Tuhan di dalam kehidupan. Oleh itu, Yesus, seorang pengajar pada masa itu, seorang yang melakukan mujizat, seorang yang dianggap, guru yang benar pada masa itu, memanggil Matius. Heran, terperanjat Matius. Tapi dia rasa juga sangat dihormati oleh guru itu. Dia terasa. Bayangkan TYT ya, Tuan yang utama, telepon kamu hari ini. Rasa. Adalah orang yang antara kita dapat dijemput ya untuk datang ke majlis untuk mungkin perayaan hari jadi dan sebagainya. Inilah satu yang sangat bangga bagi kita kalau ada jemputan. Seperti Yesus menjemput Matius. Seperti Tuhan menjemput kamu hari ini. Haruslah kita rasa bangga. Haruslah kita rasa yakin. Karena Tuhan sebenarnya memerhatikan kehidupan kamu. Amin. Dia memerhatikan segala-galanya kehidupan kita. Tuhan Yesus memerhatikan kehidupan Matius dengan teliti. Oleh itu, daripada banyak orang, tapi dia memanggil Matius. Kenapa ini berlaku? Next slide. Kerana semua orang memerlukan keselamatan. Pernah dikatakan di buku Yesaya, tetapi dia tertikam oleh kerana pemberontakan kita. Siapa dia? Yesus. Tertikam kerana pemberontakan, dia meremukkan oleh kerana kejahatan kita, ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya. Dan oleh bilu-bilunya kita menjadi sembuh. Ini yang penting. Kita sekalian sesat seperti domba masing-masing. Kita mengambil jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpakan kepada kejahatan kita sekalian. Saudara-saudari, hari ini Tuhan memerhatikan kehidupan kita. Dengan penuh sedih, dengan penuh kerinduan terhadap apa yang telah berlaku. Apa yang telah terjadi di dalam kehidupan kita. Saya bukan ingin mempersoalkan apa yang terjadi. Apa yang kita lakukan. Tapi kadang-kadang banyak perkara telah terjerumus, telah berada dalam kehidupan kita bukan dengan sengaja. Mungkin kerana ajaran di dunia ini, mungkin kerana terdapat suatu latar belakang daripada kita dari dahulu. Menjadikan kehidupan kita menjadi beban. Seperti yang dikatakan, kita sekalian sesat seperti domba. Tidak mempunyai hala tuju. Tidak mempunyai satu tujuan. Dan kita melakukan perkara di mata Tuhan dianggap tidak baik. Bukan perkara ini yang Tuhan ingin hakimkan. Tapi benda yang tidak baik ini akan menyebabkan kehidupan kita merosot. Seperti kalau ibu bapa selalu mengajak anak-anak, makan sayur, jangan makan aiskrim selalu, ya.
Jangan makan tuh snack. Apa tuh? Snack. Keropok, kamu tahu keropok. Kenapa ini berlaku? Bukan karena keropok itu, memanglah tak bagus, tapi akan menyebabkan kehidupan kita. Masa akan datang, akan menyebabkan kehidupan kita merosot. Oleh itu, bapak saya selalu, dia merokok, tapi dia tahu merokok itu salah. Dia merokok, tetap merokok. Kami pun melihat, dia pun bertegur kami, jangan ikut kaya merokok. Sampai satu kala dia punya dada merosot sampai pergi ke hospital. Darah tinggi dan segalanya. Tapi dia tetap tidak boleh dilepaskan dari merokok. Puji Tuhan, selepas dokter buka badan dia, hati dia ada heart attack, pergi ke hospital, dokter kata, kalau kamu merokok, kamu akan mati. So, mulai hari itulah dia stop. Tapi telah terlambat. Telah terlambat. Saya yang melihatnya selalu merokok, pun menjadi perokok. Menjadi perokok. Karena aneh kan? Bukan karena kita lihat, kita ikutlah. Macam monkey gulu lah. Orang sesat nih. Kan? Dalam kehidupan kita. Tapi Tuhan ingin kebaikan. Puji Tuhan. Saya dibebaskan daripada merokok apabila saya ketemu Yesus. Saya tahu ini salah. Tapi kesusahan untuk melepaskan ketagihan itu tidak senang ya. Saya coba skala-skala caranya. Walaupun masa itu saya jadi orang surah ke gereja, saya katakan memang tidak bagus aku merokok. Kalau orang gereja ketengok aku tuh malu aku. So aku kata, oke, cobalah 1 minggu saya mau rokok. Beli, lepas tu saya tak tahan. Beli yang kecil itu. Kamu tahu kecil ya? 7 batang lah. Sorry lah, ini kehidupan saya. Pas 1 hari, 1 batang macam tu lah. 7, tapi lama-kelamaan saya rasa ini bukan apa yang Tuhan inginkan. Kerana dia akan berkesan kepada kehidupan saya. Oleh itu saya berdoa pada Tuhan. Tuhan, kalau kamu mampu, mujizat, lepaskan saya daripada ketagihan itu. Dan nama Yesus, saya minta doa daripada pemimpin saya ke atas saya. Kamu tahukah? Lepas itu, terus hilang. Tidak ada rasa ketagihan. Aneh. Saya pun terperanjat. Kenapa aku rasa tidak nyaman kalau ada asap rokok tu? Aku hidup macam, itu macam tak bagus tu. Aneh, tapi ini mujizat Tuhan. Lepaskan saya daripada merokok. Mungkin hari ini kalau saya terus rokok, tidak ada di sini melayani Tuhan. Amin. Mungkin di hospital kamu perlu melawat saya. Saudara-saudari, Tuhan ingin suatu kebaikan dalam kehidupan kita. Oleh itu, apabila Tuhan Yesus menemu kita, karena dia telah meneliti apa yang ada, di mana kesilapan kita, di mana kehidupan kita tersesat dan memerlukan kebebasan. Supaya kita kembali kepada dia. Amin. Inilah kebaikan Tuhan. Bukan untuk menghakimi, tetapi untuk mengobati. Membawa kita kembali ke perjalanan yang benar. Mempunyai satu tujuan dalam kehidupan kita. Oleh itu, di dalam Yesaya telah dinubuatkan sebelum Yesus datang. Ini Yesaya ini menulis tentang Yesus, kedatangannya. Ada seorang yang akan datang untuk menyelamatkan orang di dunia ini. Oke, next slide. Inilah kebaikan Tuhan. Haruslah kita ketahui kebaikan Tuhan. Di Roma 8 ayat 23, ini dikatakan, Roma 6 ya. Sebab upah dosa adalah maut, tetapi karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Yesus Kristus. Maut itulah upah daripada
dosa. Kalau kita bekerja, kita dapat upah kan? Kalau kita hari ini bekerja minggu 26 ya. 26 hari bulan akan dapat upah karena kita bekerja, kan? Amin. Inilah upah daripada dosa, itulah maut. Apabila kita berdosa, kita akan terima upah, maut, kematian, kesengsaraan. Kerana dosa ini mendatangkan akibat yang tidak bagus. Merosakkan kehidupan manusia, merosakkan pikiran kita. Dan haruslah kita dibebaskan daripada kongkongan dosa ini. Oleh itu, kehidupan yang kekal adalah mereka yang telah kembali kepada Tuhan. Melalui Yesus Kristus. Tuhan ingin kita mengenal Dia melalui Yesus. Tuhan tidak ingin kita dibinasakan di dunia ini dengan perkara-perkara yang tidak bagus. Amin. Oleh itu, saya selalu mengatakan, we have a second chance. Kita mempunyai peluang kedua. Saya yakin tidak ada seorang di sini tidak berdosa. Termasuk saya. Tapi Tuhan selalu memberi peluang yang kedua. Apabila kita berdosa, kita datang kepada Tuhan. Tuhan, maafkan saya. Ampunilah saya. Lepaskanlah saya daripada sengsara ini. Inilah yang Tuhan inginlah kita lakukan. Bukan untuk kita sembunyikan perkara ini daripada kehidupan orang. Tapi kita tak boleh sembunyi daripada mata Tuhan. Amin. Tapi Tuhan tahu. Dan Tuhan bukan ingin menghakimi kita. Tuhan ingin mengobati kita daripada dosa. Amin. Next slide. Inilah cerita yang sangat-sangat saya mungkin kalian pernah dengar. Less miserables. Ini orang French lah. Ya, Prancis ya. Tapi cerita ini tentang seorang yang seorang banduan yang pernah kerana dia mencuri roti pada satu hari. Curi itu dosa kan, karena roti itu walaupun diperlukan untuk makan, tapi kecurian itu dosa. Dia diletakkan di dalam penjara. Ini orang yang petengah lah. Namanya John Valjean. Macam orang Iban kan, John Valjean. John Valjean namanya. Orang French. Saya ingat banyak orang Iban pun nama French, ya, Prancis. Ya. Jadi masuk ke dalam penjara. Lepas itu dia keluar dari penjara. Tapi ada satu undang-undang di mana kalau kamu keluar dari penjara, kamu tak boleh kerja. Tapi seorang padri, dia membawa dia bekerja di tempat dia. Tapi di tempat dia ada banyak hiasan emas. Dan John Valjean ini mencuri hiasan itu. Tapi ditangkap padri itu. Tapi padri itu cun ada polis datang untuk melihat banduan dia. Padri itu mengatakan, oh bukan dia mencuri kerana polis itu nampak dia ada barang emas di beg dia dan dia mau lari. Cun ada polis datang. Padri itu kata, bukan dia mencuri, saya yang bagi dia emasan ini. Wah, terasa John Valjean. Kerana walaupun dia tahu, padri itu tahu dia mencuri, tapi padri itu ampuni dia di depan polis. Nah ini cerita yang bagus lah. At the end of the day. Lepas dia dibebaskan daripada benda itu, dia melakukan benda yang baik untuk masyarakat. Tapi kerana dia pernah melakukan kesalahan itu tetap bersama dengan dia. Sampai dia, walaupun apa yang bagus yang dia lakukan, dia masih merasa ada satu sengsara kehidupan. Ini cerita tentang hidup di dunia ini. Saudara-saudari. Oleh itu, kita perlu Tuhan. Bukan dengan cara kita sendiri. Kadang-kadang orang yang melakukan atau ketahui kesalahan, mereka ingin penembusan. Mereka melakukan perkara baik.
Banyaklah orang Cina. Kalau dia lakukan korupsi dan sebagainya, judi, main itu, dia tauke main apa tuh, judi 4D yang gelap tuh, tauke. Dia rasa ini salah, dia tahu itu salah. Tapi untuk menebuskan kesalahan dia bagi donation lah. Dia bagi donation supaya dia katakan, masa aku mati, mungkin aku ketemu Tuhan. Aku akan mengadakan kepada Tuhan. Walaupun aku dah buat dosa nih ya, dosa aku main gelap itu, judi gelap. Tapi tengok, aku udah bagi banyak orang makan nih, duit aku bagi. Kamu balance lah. Saya rasa ini balance lebih baik lagi daripada apa yang salah. Tidak. Satu kesalahan di mata Tuhan itu mendatangkan maut. Inilah prinsip Tuhan. Bukan kita banding-bandingkan. Tuhan tidak main banding-bandingan. Oleh itu Tuhan rela datang. Yesus rela datang. Dengan cara Tuhan sendiri untuk menebuskan dosa kita. Saudara-saudari, hari ini Tuhan Yesus menerima kita. Walaupun kita bukan lengkap. Walaupun kita bukan orang yang katakan, oh saya di depan Tuhan saya sangat-sangat suci. Saya sangat ikhlas. Tapi bukan itu. Tuhan menerima kita karena dia melihat. Meneliti, kita perlukan dia. Kita perlukan keselamatan dia. Amin. So hari ini Tuhan menjemput kita semua datang kepada dia. Next slide. Kerana Bapa Tuhan mengasihi Anda. Oke, Yohanes 3:15 mengatakan, supaya setiap orang yang percaya kepadanya beroleh hidup yang kekal. Kerana begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang percaya kepadanya tidak binasa. Sebab Allah mengutuskan anaknya ke dalam dunia bukan untuk menghakimi dunia, melainkan untuk menyelamatkannya. Saudara-saudari, hari ini Tuhan ingin menyatakan apa yang terkandung di dalam ini. Datang kepada Tuhan. Tuhan mengasihi kita semua. Tuhan mengasihi Anda. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan kamu, Tuhan mengasihi kamu. Amin. Tuhan mengasihi kamu. Dan cara inilah kita harus mengenal Tuhan. Bukan kerana kebaikan kita, bukan kerana kita layak, tapi Tuhan mengasihi kita. Oke, poin yang kedua. Yesus bergaul dengan semua. Dalam ayat 10 ini yang dikatakan, kemudian ketika Yesus makan di rumah Matius, datanglah banyak pemungut cukai dan orang berdosa dan makan bersama dengan dia, murid-muridnya. Inilah cara Yesus. Dia ingin kita mengenal kita, bukan hanya mengenal kita, tapi bergaul dengan kita. Kamu tahu gak, kalau kita bergaul ya, bergaul itu bukan hanya kita kenal nama, tapi kita berbicara dengan Tuhan. Inilah Tuhan inginkan. Kamu mempunyai peluang untuk berbicara, bergaul bersama dengan dia. Oleh itu dia datang jemput ke jamuan rumah Matius bersama dengan orang yang ada di sana. Orang mana? Orang yang banyak jenis orang. Yesus walaupun dia seorang yang dikatakan mempunyai status, seorang guru yang dihormati, tapi dia rela juga bergaul dengan orang bersamaan dengan di dunia inilah orang yang dikatakan berdosa dan sebagainya. Apa yang harus kita lihat tentang perkara ini? Kita harus mengikuti cara Yesus. Amin.
Karena kadang-kadang kita mempunyai pikiran, wah kita jadi orang Kristen, dia berlainan nih, ada status berlainan. Susah untuk kita bergaul dengan orang yang berlainan dengan kita. Betul? Bukan orang Kristen juga. Mungkin ini satu yang kita katakan, prejudice dalam kehidupan kita. Telah dilahirkan begitu. Oh, orang yang lebih berlainan dengan kita, mungkin kulit, mungkin budaya, mungkin agama, kita tidak rasa ingin bergaul dengan mereka. Tapi ini bukan cara Yesus. Yesus bergaul dengan semua orang. Ya, apa yang terdapat dalam pikiran kita, mari kita lihat. Mungkin kita boleh tanya, ya, next slide tentang perkara ini. Pernahkah Anda berfikir untuk bergaul dengan mereka? Next slide ya. Seorang daripada bangsa atau agama yang berbeza daripada kita. Pernahkah kita rasa, oke, saya rasa semua di sini dapat bergaul dengan orang berbeza agama ya. Seorang dari sekolah menengah Saringan, anak-anak. Dahulu kami di sekolah, kami juga ada saingan sekolah yang tak kita ingin bergaul. Saya dari Saint Joseph, ya saingan kami adalah Saint Thomas. Kalau nampak budak-budak Saint Thomas, tak tahulah kenapa merasa mau tumbuk mereka. Ini ya, berdosa nih. Perempuan ya Saint Teresa, yang bersaingan ya Saint Mary. Juga macam bersaingan saja. Saya pun tak tahu kenapa. Tapi ini telah dirasuk ke dalam pikiran kita oleh mungkin ya perbezaan, oleh syaitan lah, perbezaan. Oh, kita berbeza. Seorang dari negara yang berbeza. Kalau negara mana yang kita susah mau bergaul? Ada nggak sini? Saya rasa tidaklah. Kita memang orang Malaysia, orang Sarawak ni sangat friendly ya, orang yang terbaik. Ya, ini tuju oleh orang Eropah mungkin. Mereka tidak ingin bergaul dengan orang yang datang daripada third world country, ya orang kata dunia ketiga. Orang Semenanjung tak mau bergaul dengan orang Sarawak. Karena mereka tinggal di pokok. Kita tinggal pokok ya. Inilah. What about seorang yang mempunyai reputasi yang buruk, ya, reputasi yang buruk. Atau seorang yang mempunyai pandangan berbeza tentang sexuality. Ini yang popular. LGBTQ, QQ. Saya pun keliru. Tapi inilah anak-anak muda, kamu tahulah anak-anak muda ya. Jangan terlibat dalam perkara ini. Kerana perkara ini memang tidak bagus. Tapi tidak bermaksud kita mengasingkan daripada orang yang mempunyai perbezaan ini. Tapi kita sebagai orang Kristen, kenalilah mereka supaya kita dapat membawa kebenaran. Supaya kita dapat membawa kasih Yesus. Karena Yesus juga sangat-sangat mengasihi mereka untuk kembali. Amin. Oleh itu, pergaulan itu sangat penting bagi kita di gereja ini. Ambillah peluang. Karena Tuhan meletakkan kita di dunia ini supaya kita dapat menjadi pelita, menjadi garam dan terang di dunia ini untuk mereka yang memerlukannya. Dan inilah orang-orang yang memerlukan Tuhan. Termasuklah kita. Kita juga golongan daripada ini dahulu. Amin. Tapi Tuhan Yesus datang ketemu kita. Inilah satu gambar yang sangat-sangat menyentuhkan hati. Yesus bergaul dengan kaya miskin sombong. Semua orang, kaya pun dia bergaul. Sombong pun, orang sombong, dia pun bergaul. Ya. Siapa ingin bergaul dengan orang sombong? Jiranku sombong, sama bergaul sama dia. Macam tu. Tidak, kita bergaul. Kerana Yesus
selalu menjangkau semua orang. Dan apabila kita bersama dengan orang yang belum kenal Tuhan, inilah peluang untuk kita menjemput Yesus. Baru-baru ini aku dijemput ke rumah Andrew, ya, ini gambar Andrew. Ya, kita katakan ini peluang, ya, peluang yang Tuhan. Next slide please. Ini kita katakan ini jamuan Matius. Karena apa yang dilakukan oleh Matius adalah seperti begini. Tapi orang hari itu adalah Andreas. Rumah Andrew, ya. Matius. Jamuan Matius di rumah Andreas. Oke. Apa yang berlaku? Ini kalau kita jemput orang, ada perayaan, ambil peluang ini untuk menjemput. Siapa-siapa, terutamanya jiran kita. Jemput mereka datang. Dan juga jemput saya datang untuk makan. Tapi lebih daripada itu, ya. Karena inilah peluang yang seperti Matius, ambil peluang ini untuk menjemput kawan, orang yang belum kenal Tuhan, datang. Dan disitulah, ini peluang untuk kita merayakan. Hari itu hari blessing, house blessing untuk Andrew. Dia buka rumahnya, dia jemput banyak sekali, ada kumpulan daripada Kota Semahan, ya, Barat Serit dan kumpulan ada juga datang. Dan juga orang-orang baru, keluarga mereka dan orang baru. Dan belum kenal Tuhan juga ada. Dan disitulah, bukan kita datang untuk makan, tapi kita datang dengan tujuan supaya kita memperkenalkan Yesus ke dalam kehidupan mereka. So, kobahan hari itu bagi saya adalah tentang rumah, tentang Yesus mengetuk pintu di rumah. Karena kita kan di rumah Andrew. Dan saya mengatakan, dengarkah kita ketukan Yesus di rumah Andrew hari ini? Alang baiknya kalau Yesus datang meninggal di rumah Andrew. Tentu, tinggal di rumah Andrew. Kalau Yesus tinggal di rumah Andrew, tak usah Andrew takut. Iblis akan lari. Dan Yesus sebenarnya rumah yang paling penting adalah rumah di kehidupan kita. Dan Yesus sedang mengetuk pintu hati kita. Dengarkah? Amin. So, saya memberitakan tentang Yesus ingin datang makan dengan mereka. Dan cara inilah orang akan tahu, wow, ya betul, kalau Tuhan ada di hati aku tidak tahu, aku tidak akan takut. Aku tidak akan rasa iblis. Karena Tuhan ada di sini. Amin. Iblis pun takut. Asal itulah kita menjemput mereka, mengenal Tuhan. Supaya mereka ketahui kebaikan Tuhan. Amin. So, ambil peluang saudara-saudari untuk bersama dengan orang yang ingin mengenal Yesus dan belum kenal Yesus. So, kita boleh buka rumah kita, ambil peluang-peluang birthday dan sebagainya. Amin. So, next point. Ketiga adalah tentang Yesus memiliki hati untuk semua. Seperti yang dikatakan. Jadi, pergilah, pelajari arti firman ini. Yang ku kehendaki ialah belas kasihan dan bukan persembahan. Kerana aku datang bukan untuk memanggil orang benar, melainkan orang berdosa. Tuhan menekankan belas kasihan. Kerana belas kasihan itulah yang akan kita mengenal Tuhan Yesus kerana belas kasihan Tuhan terhadap kehidupan kita. Dan hari ini Tuhan Yesus ingin juga satu hasil daripada kehidupan kita.
yang mempunyai belas kasihan kepada semua. Mungkin orang yang kita bersama di dalam keluarga kita. Adakah kita mempunyai belas kasihan untuk mereka? Atau kita datang gereja tapi di rumah kita berlainan. Susah untuk orang percaya. Ada satu kata pernah aku dengar. Kalau ditanya, kenapa seorang itu tidak percaya pada Tuhan? Sebab tidak ada orang, sebab dia tidak mengenal orang Kristen, dan sebab dia mengenal orang Kristen. Make sense? Kadang-kadang orang Kristen yang menyebabkan orang tidak mengenal Tuhan. Karena tidak ada belas kasihan. Tapi Tuhan ingin kita tunjuk belas kasihan. Apa itu belas kasihan? Ada perbezaannya belas kasihan dan persembahan. Belas kasihan bukan persembahan yang mati. Persembahan yang mati adalah apabila kita melakukan untuk tujuan untuk memuaskan Tuhan sahaja. Melayani di gereja hanya untuk memuaskan Tuhan. Ini bukan kebenarannya. Apa yang kita lakukan bukan untuk memuaskan Tuhan. Tuhan tidak akan puas. Sebenarnya Tuhan telah puas kalau kita berada bersama dengan Dia. Tapi belas kasihan yang hidup itu yang Tuhan inginkan. Apa belas kasihan hidup? Yang dikatakan di dalam buku Roma 12 ayat 1. Karena itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Tuhan. Ini adalah ibadah yang sejati. Tubuh kita dipakai untuk kerajaan Tuhan. Amin. Belas kasihan. Apabila kita mempunyai belas kasihan, kita tidak akan memandang. Bukan kita tidak akan memandang, tapi kita akan memandang orang dengan hati Tuhan. Kebaikan Tuhan. Dan ada kalanya kita rasa kecewa, kita rasa sangat sedih apabila orang tidak mengenal Tuhan. Inilah belas kasihan. Apabila orang berada dalam dosa, belas kasihan bukan kita menjauhi, tapi kita ingin mereka mengenal Tuhan dan dibebaskan daripada belenggu dosa. Inilah belas kasihan. So kita melakukan segalanya untuk menunjukkan kasih Tuhan. Kita kan ada macam program-program di gereja ya. Seperti agihkan roti dan sebagainya. Roti hidup yang kita katakan. Program ini bukan untuk menunjukkan kita bagi roti ini supaya orang dapat makan. Tapi program ini adalah supaya kita ada peluang untuk mereka mengenal Tuhan. Ada peluang untuk kita berdoa ke dalam kehidupan mereka. Ada peluang untuk Tuhan berbicara. Dan saya sangat bersyukur karena banyak kesaksian saya bersama dengan student di Viva hari itu. Ada juga kenal student yang masa itu bukan cun-cun tapi Tuhan yang membawalah. Mereka ketemu seorang student yang sangat risau kerana ujian Unimas. Ujian dia. Lepas kita bagi roti dia, dan mereka berbicara dan mereka berdoa kepada dia. Masa itu, dia menangis. Disentuh oleh Tuhan. Inilah belas kasihan yang hidup. Digunakan oleh Tuhan untuk menyampaikan kebaikannya. Amin. Jadilah bejana ini kepada mereka di dunia ini. Oke, next slide. Apa yang dikatakan? Oke. Berubah supaya memiliki hati seperti Yesus. Kehidupan kita. Mulai hari ini kita dapat berubah.
supaya hati kita seperti hati Yesus. Kerana yang dikatakan di dalam Kolose 3 ayat 12. Kerana itu sebagai orang pilih Allah yang dikuduskan dan dikasihinya, kenakanlah belas kasihan, kemurahan, kerendah hati, kelemah lembutan dan kesabaran. Tuhan masih bersabar dengan kita hari ini. Apa yang kita lakukan dia tahu. Dan dia masih bersabar. Amen. Sabarlah kamu seorang terhadap yang lain dan ampunilah mereka seorang yang lain apabila seorang menaruh dendam terhadap yang lain. Ampunilah. Pernah Petrus tanya Yesus, Yesus, berapa kali saya harus ampuni mereka? Abang adik, pernahkah kamu ampuni kalau adik kamu atau abang kamu memukul? Sekali bolehlah, 2 kali bolehlah, 3 kali. Mana boleh ni? Terlampau ni. Petrus tanya, 7 kali. 7 kali, okey kah Yesus? Cukupkah kalau ngampuni? Apa Yesus jawab? 7 darab 7 kali. 49 kali harus ampuni. Ya, dapatkah ampuni 49 kali? Ini luar biasa nih, hanya Tuhan dapat. Tapi Tuhan ingin kita juga seperti dia. Ampunilah orang yang selalu ngopek-ngopek kita. Ngopek. Cakap-cakap kita di belakang tu kan ampuni. Gosip-gosip. Mungkin tak sengaja sebut-sebut terasa hati kita. Tapi ampunilah mereka. Betul? Boleh? Kalau kita lakukan buat satu benda bagus untuk orang tapi mereka tak balas, ampunilah mereka. Boleh? Berapa kali? 49 kali. Dan amin. Inilah hati Tuhan untuk kita semua. Tidak maksud kita boleh selalu ambil ini dengan tujuan, oh Tuhan kamu selalu ampuni saya. Bolehlah aku lakukan kesalahan. Bukan cara ini. Tapi kita diperbaharui oleh Tuhan selalu. Amin. Oh, next slide. Ini sangat penting bagi Tuhan. Apa yang dikatakan? Kadang-kadang kita terasa tidak senang untuk kita mempunyai hati seperti Tuhan. Tapi Tuhan ingin mengatakan, janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah yang baik, yang berkenan kepada Allah yang sempurna. Tuhan tetap ada tujuannya. Biarlah tujuan Tuhan terjadi. Walaupun kita di dalam keadaan yang mungkin yang tidak senang. Mungkin dalam office. Ini politik office tu tak senang kan? Pada masa itu, pikirlah apa yang Yesus akan lakukan. Pikirkan dan ubahkan, diperbaharuilah oleh Tuhan dalam pikiran kita. Kerana rencana Tuhan itu harus terjadi. Baru-baru ini kami kami menjadi menolong mereka yang ingin bergaduh. Terjadilah suatu perkara di mana mereka ingin bergaduh di suatu tempat. Dan kami diundang untuk meredakan keadaan. Sampai mereka tidak ingin bertemu lagi. Keadaan begitu, teruk. Tapi masa itu, kamilah pujuk. Dan supaya mereka datang kembali. Dan satu cara yang saya sangat terharu adalah apabila Tuhan menyatakan sesuatu ke dalam kehidupan mereka,
terbuka hati mereka untuk datang kembali. Sampai nangis, sampai memeluk satu sama lain. Memaaf satu sama lain. Dan ini cara Tuhan. Apabila Tuhan bekerja, Dia memakai kehidupan kita. Walaupun keadaan itu tertekan, walaupun keadaan itu susah, walaupun mungkin harus kita membayar kos-kos tambangan, kos-kos ke sana dan sebagainya. Tapi lakukan. Karena Tuhan akan membawa kebaikannya melalui kehidupan kita. Hari ini, jadilah orang yang mempunyai cara pemikiran Tuhan. Lihat bagaimana Yesus bertindak. Adakah Yesus akan mengabaikan mereka dan jalan terus? Tidak. Yesus satu yang hilang, Yesus akan pergi mencari mereka. Nah, inilah hati Tuhan. Dan apabila Tuhan memakai, kita akan melihat kebaikannya terjadi. Bukan hanya di dalam kehidupan mereka, tapi di dalam kehidupan kita. Kita melihat mujizat Tuhan. Dan kita bersyukur pada Tuhan. Wah Tuhan, walaupun keadaannya sangat tertekan, keadaan yang sangat-sangat rumit, tapi kamu tetap dapat melakukan kebaikan. Amin. Inilah Tuhan yang ingin satu transformasi yang berlaku melalui kehidupan kita. Pemikiran yang baru, transformasi yang baru dalam pemikiran kita. Oleh itu pada hari ini, kehidupan kita bukan hanya hidup untuk naik ke surga di dunia ini. Itu akan datang. Asia akan bawa kita. Tiket sudah ada, paspor sudah cop. Sementara itu kita ada di dunia, pakailah semua peluang. Kerana harapan kita sudah ada, gunalah semua peluang. Seperti Yesus. Dia tahu rencana Tuhan akan terjadi. Tapi dia harus melakukan segala-galanya supaya orang mengenal Tuhan dan Bapa Tuhan. Amin. Pada hari ini saya ingin mengundang kita bersama dengan Tuhan Yesus, ya. Kali lihat slide yang terakhir, mari kita berdiri.